Malawi anzathu ku zigawo zosiyanasiyana kumene muli kuchoka kumpoto pakati kumwera komanso kumamawa kuchoka ku Karonga Boys pamene date ifeyo kunoko likuti pa 13 August 2024 mamawa lero pa Tuesday. Malawi anzathu tikupita straight to the point ku chipani cha MCP. Malawi anzathu mukuziwa kuti chipani cha MCP chakhala ndi mbiri yakupha komanso yankhanza ku nthawi zonsezi. Chichokereni chipani cha MCP pa zaka zonsezi nkhani inali yoti chipani cha MCP nchakupha. Wina aliyense amamva zimenezi. Nde gonegone ena kunali kuyiwala, ena kunali kupangidwa convince kuti ayi chipani chichi chinasintha. Malawi anzathu mamawa lero sitikufuna kuti tichedwe nthawi koma tiuzane zoona. Wina aliyense panopo akhala mboni kuti panopo kungoyika chipani cha MCP pa zaka zochepa zimene chakhalachi chikufuna kuti chibwezerese china chilichonse kumene zinalili. Tikudziwa kuti chipani cha MCP pa nthawi ya democracy ichocho sichinasankhe nawo. Moti ngati chipani cha MCP chinazapezeka mu democracy inali kungopangidwa force kwina kungochitidwa zinthu zoti ichocho sichikufuna. Malawi anzathu tikuti ngati chipani cha MCP chinali mu democracy chinali mu malo moti ichocho sichikufuna chifukwa chipani cha MCP sichinasankhe nawo democracy and ichocho chinali against mavoti a democracy. Nde pakanthawi kochepaka ndi zimene tikuona kuti maplano awo anali otani. Maplano a chipani cha MCP anali kuthana ndi zipani zimene iwowo amaona kuti ndi zovuta. Chipani cha DPP chayenda mmoto walawilawi nkhani ndiyoti chipani chake cha MCP. Ndrama zonse zija zimene zinati za mapulogalamu othandiza kuti wina aliyense athandizidwe kuzera mu chipatala, kuzera mu mafertilizer, china chilichonse even admark panopo. Anthu panopo sakulembedwa ntchito zimene zinati zoti anthu aja kamalembedwa is part of kuti wina aliyense akudya nawo misonkho ya Malawi. Koma zonse zija anazipanga ndrama zija kuti zikhale m'malo moti chizidya chokha chipani cha MCP kwinako chikupangira maplano oti chipani cha MCP chikhale chokha chizipitiriza mchitidwe umene chinavotera kuti kusakhale democracy. Kuchoka kwapo pa nkhani yakupha ndani amene panopo anganene kuti chipani cha MCP zija chinkapanga convince anthu kuti chinasiya kupha chinasiyati. Achilima panopo ali kuti asadikimia panopo ali kuti pamenepo ndi pamene mutaziwe kuti chipani cha MCP khalidwe lake loyipa lija sichinasinthe. Onsewa ndithu kungopanga assassinate anthu akuluakulu. Cholinga chawo ndichoti ma strategies awo a one party system azipitirira. Ndezi kamafika pamenepo tikulunjika sopano kwa Mai Joyce Banda chifukwa Mai Joyce Banda akamapanga zinthu zawo akuoneka ngati ndi ochenjera kwambiri. Mai Joyce Banda kumene muli muzitenga ngati ndinochenjera kwambiri koma ndinopusa mapeto. Mwaona mwaphesa nzanu Chilima. Inuyo ndinamene mukapanga convince zanu kuti ajoine chipani chakupha ngati ichi. Panopo mukutiuza kuti mwachoka chipani cha MCP chonsecho ma ministers anu onse ali komweko ku MCP. Kuchoka kotani kumeneko kwa mwendo wina uku wina wake uku kuti wachoka ukupusisana kapena ukupusisa chani. Remember, Malawi tonsefe si ana anu. Muli ndi ana special oti mukhoza kuwauza ma stories anu. Ife mukamatiuza zinthu tikumaonesesa kuti ndi chilungamo kapena maboza. Sizoona kuti anthu anu onse ali ku MCP koma iniyo mukunena kuti mwachokako ku chipaniko. Zimenezo sizoona. Pamenepo pakuonesa kuti mukutipusisa. Mukufuna kuti pakanthawi kenakake muzizanena kuti talowaso nde kwinako mukugula ndithu maganizo anthu kuti tiyeni komweko ndithu chonsecho inuyo mukuziwikiratu kuti muli konko ndithu kutose alliance. After all pa zaka zonseza Malawi akhala kulira. Mukutiuza ndithu kuti mwachoka ku chipaniko chifukwa choti chipani cha MCP chinakuuzani kuti tonse alliance yatha koma inuyo munalibe malingaliro oti muchoke ku tonse alliance. Zimene zikuoneka kuti mwa inu kuthandiza Malawi mulibe. Amalawi anzathu
tikhoza kuonesesa ndithu kuti chipani cha MCP ma strategies ake ndi amenewa kuti akufuna kuti akhalise nawo amalawi anzathu mafunso amene akubwera pakanthawi kochepaka china chilichonse chasokonekera kupha ndi kumene ayambirirako kwinako kulimbana ndi zipani za anthu nawo ngati anthu amenewo amalawi atakhala kuti apasidwa even zaka tingonena kuti panopo Chakwera alamulira 5 years iye Chakwera yekhayoyo nawo kukhala ngati kumpasa kumuonjezera pang'ono mongati panopo 6 years yake imene akulamulira chifukwa pa 5 years ndiye adusatu chifukwa akanayena kuti akhale mmene koma tikuona kuti akuonjezera kwinako. Mukhoza kuona kuti kumuonjezera nthawi chipani cha MCP ichi amalawi tizavutika motani. Simukuona kuti democracy izatheratu amalawi anzathu kumene muliko. Simukuona pamenepo kuti democracy izatheratu pamenepo. Simukuona kuti china chilichonse chizasintheratu chifukwa ngati panopa akulimbana ndi kuchosa komabe anthu fe sitikulola koma tili ndi nthawi yoti pompano tivota koma iwo akukakamirabe zinthu zopusazo zobera mavoti ndi zimene akupangazo panopo za maidi panopo asokoneza china chilichonse pa nthawi yoyambirira. Iniyo mukuganiza kuti amenewo akanakhala kuti akupitirira pakanakhala zabwino amalawi akanakhala kuti akupitirira pakanakhala zabwino amalawi. Ni wake up call imeneyi yoti chipani cha MCP sichikufunika kuti chizalamulirenso mchipani chathu muziko lathu lokondedwa la Malawi. Amalawi anzathu udindo wochosa chipani cha MCP unali wa ifeyo amene ndife amene nazakwanisa kuchikaso mmalo munomo. Ndiye panopo mukupemphedwa amalawi kwina kulikonse kumene muli kuti chipani cha MCP chisazapezenso mpata wolamulira dziko lathu ili. Amalawi anzathu tikuti chipani cha MCP chipani chakupha chankhaza komanso chosaganizira kuti amalawi akuvutika motani. Amalawi anzathu inali nthawi ya Kamuzu Banda imene Kamuzu sankafuna kuti munthu aziyenda mgalimoto yabwino, munthu azimanga nyumba yabwino, munthu azivutika azingolandira chabe chimanga chija cha yelo chija wina aliyense akukumbukira. Nde nthawi imeneyi ndi imene panopo akufuna kuti azibwezeresaso. Mutha kuona kuti umphawi umene ukuchitikawo akufuna ndithu kubwezeresa zonse zija zakale nawo akanakhala kuti awonjezeredwa nthawi anthu amenewo. Just imagine zikanakhala motani mziko mwathu. Chipani cha nkhaza, chipani chopanda khalidwe, chipani chosadulidwa ndi cha MCP, chipani chotembereredwa. Amalawi anzathu tiye tigwirane manja kuchosa nyasisi. Osazamveraso kuti kapena kwabwera chani pamenepo zatheka basi chifukwa tinkanamizidwa chifukwa cha chimunthu chogwiririra cha Chakweracho chimene chinkabwera ngati kapena nchimbusa. Mbusa pali za ubusa azikazi anthu onse kugonedwa ndi munthu mmodzi pali za ubusa pa Chakwera. Ose ndithu amene ndi akazi akugonedwa ndi Chakwera kwinako tikumanena kuti pa za ubusa. Asadikimiya Abidamiya kugonedwa ndi Achakwera. Amai Catherine Gotani kugonedwa ndi Achakwera. Ukuku kwa Colin Zamba ambina yayikulu kugonedwa ndi Achakwera. Kwinako tikufika akaka ka MG2 aka Kavera Kantukule ndikamene kakwatidwa ndi kukwatidwa kumene. Mukhoza kuona amenewo ndioti tikuwaona ndiye kumene akumayendako kuli zotani. Amalawi anzathu apapapa tinavotera mbulu ndithu apapapa chimumbulu ichichi pakati pa nkhosa. Ndiye chipani cha MCP sichikufunika kuti chizaonekeso mziko mwathu muno. Paka nthawi chifukwa panopo tizingowerengesa kuti ndi 1 year. Ni nthawi yoti tiye tigwirizane zochita kuti tilimbane chifukwa mchimumbulu ndithu ichichi tingochikonzekera china chilichonse kuti tithane nacho tichichose chifukwa nchamakanitu. Mukuziwa ati chimunthu chogwiririra chokonda akazi anthu chimfiti chakupha ngati cha Chakwera chimene chatiphera anthu more than 12 chifukwa tizingowerengesera achina Sidiki Miyachi onse wa Rafu Kasambara onse aja tizingowawerengesera.
ndi amalawi anzathu ni nthawi yoti tiye tigwirane manja kuti tichose nyasi zimene tili nazozi. Tinazika potoka chifukwa choti zinabwera ni maswiti toku, koma panopo taonesesa kuti ni nyasi. Ndiye tiyeni tigwirane manja kuti tichose nyasi zimenezi zisazakhaleso, chifukwa pakanthawi kochepaka zokhoma zimene taziona ife amalawi, zokhoma zimene tazionazi, zokhoma zimene chipani cha MCP chationesa amalawi anzathu, ni nthawi yoti amalawi ife tachimina fii kuti chipani cha MCP chisazaonekeso mdziko mwathu mwa Malawi muno. Amalawi anzathu, ni nthawi imene tikukonzekera mavoti amene akubwerawo kuti tiyeni mogwirana manja komanso mokonda dziko lathu, chipani cha MCP chichokeretu. Zikomo kwambiri amalawi anzathu okondedwa, zikomo kuchoka ku Karonga Boys.